Maligayang pagdating sa Timasakbayan, Itapapagayam. Awan karbangan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancem. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas ta timbagam. Adu dita ti mapagtal ka na babae. Ni Karol, nakitak nga nakakibkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na dya babae. Adun ti dinawat na kanyak. Saan ka di akagat-gatang umanan iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na dya babae. Dukas ta. Saan nga rod matuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang. Kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanon to pa yun agasawa kami. Kasta man ti inarabid ti mo na babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaan. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Diyak man amo, iho. Nasimpat mat ni Manong mo. No apay alukwan pa ilaang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kahit materialistic da. Adamot manakam. Ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adamanan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamahamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, ngam abumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday tati panunutan niyo? Kaya't ko makita pa ikuma, dagiti agbalin nga apukok. Sakbay nga da mapasamak kanya. Apay, anya ti aramidam dita, sika, ayme. Ingka mangala ititimba, taipan mo ija ayan, dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti kuleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita ka dagiti manggatas ka dagiti baka? Ngam, kayat ko ti makaturpos, auntie. Adala nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Adamat dagiti kadwa tayo ang mga ramit, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi. Iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwala ang matatawan, malpaskon. Uray dwala ang abulan. Adda nga rod trabaho. Sikat ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti araramidan niyo. Anya? Syakit din ti ibaon mo, danga. Dito yaklat ka di rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y laing ti sapulem. At damat ng trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal ijay syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Hangam si ka kat amom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ikagatag trabahon. Itaam dagiti kadwa tayo nagtabtrabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isugit din ti pagad-adalan nyo. Di nakpagpungtuten, Amy. Ingkakit din iti ayan, dagiti trabahador.
Adda kamat gaya man, anak ko. Kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumot nga ipapaaramid dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka. Kinabuga siya wenno doktora kumati alam a kurso. Marigatan ak tupay iti kinamaestra. Kasanon tupay no abuga siya? Nagrigat ti agi kabesa kadagiti lintag. Saan ko amauawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Amy. Tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin yung matkit di ka ni Amy, takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko di agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumagpet. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikala isa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat na manluloko na iti nakarelasyon ko. Kaya't idaaminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama ka. Amumot nga da sakit ko, iho. Ikayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Masaysaya at numapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salanga simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigriga at kasta ka di, iho. Wan, mama. Madama kita ka na singpet a babae o reprobinsyana. Iso ti ikalaysa. Agam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Urayan niya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanya. Dahil saan lang at ikwartak ti kayat da. Madanagan ak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan nyo. Nataangan akon. Kamaalak tagdiag akas maringrigan. Ngam aganad ka kuma, iho. Aganad ka akanayon. Talaga ka di asumardeng ka niya agadal? Itapay tadnandanikan ag turpos? Duwalaangan atawan? Wen nga ron. Mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya ti baga ni Auntie Magda. Tungpalan na mat. Sapay nagsadot dagijay nga agina. Anya nga tati kinayat ni dadim kadagijay. Mas dawak. Nagbalin pa yun anaungat kanyak ni daddy. Saan ka di ani mami mtakin ko kwa diti rancho? Day ta tipod no. Ngam dagijay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababa unan iti bukod mi arancho. Madlaw ko katdakkel ti nagbaliwan ni dadim. Talaga. Nagbaliw. Manipod na tayo ni mami. Edikwan. Insangpat na matandagijay nga aginaan na ulpit. Agpayso nga tati ibagbagadang. Ano kano napakan ti babae ti lalaki ti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo, anya ko ma, ti ipakan na. Padda ka no rancho iti dati alugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas nga ilaklako na. Sa pulak na iti rancho. Kat agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkas sa pulan na iti kadwada iti rancho. Pudno ka diya, saan mo nga intad titangdan dagiti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha? Saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Ang pimanaw dan, gasano pa ita? Si siya ka mga sikaso kadagiti tarakan tayo? Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadipay iso ang matangdanan dagita at trabahador. Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan iti gatas. Tumulong damat.
Ngem nakapsot da nga agbagkat iti kanen dagiti baka nga adda iti kamarin. No adda lakit di agaplay. Alaem, tapno adda kadwam nga agbunag iti kanen dagiti kaan anak akunam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numay salang a baka ti adda iti kamarin. Ket nagaduda nga rod. Kitaan ti kasasao ni dadim. Aplikantin samat. Nakita na tinakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga itid ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din taintid na ti sweldo. Kinid daw ko kenkwa na nga itid na. Kasi kati kalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amu dagiti kabarbaro akadwa dito pagprosesuan iti gatas? Imbag na nasingpot ka anang isuro. No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti dadduma, di dakitaan ana imbag ti kapudot ti iluto da agatas. Isong adda madadaan. Iso akas sa pulan ati termometer no agluto iti gatas. Tapno saan amalabos ti na ito yung temperatura na? Iso ang pangaasim, Flora. Dinakpampanawan dito pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hay, kabarbaro ka dito rancho? Siyak ni Flora. Katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Ay, may kaditinagan ti kadwa mitay? Wan, manong. Anak ti akin ko kwa dito rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit iti timba nga dakarga na agatas. Nauyong nga minti agsyuman ken kwa na. Ta para bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman ken kwa na. Kasi mat nga rod no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama ha? Day tangaro ti pagsidawak. Atap ko pa'y kiti aginayuma day di bakit magdang. Ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayoma na. Apay, agpay so kadit ti gayoma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na? Dayta mo ti saan ko nga amo, iho. Kitaan tayo no mayat ti napanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang apobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Una, tanagtalak adagos. Inted na tikid dawon dagi a babae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utek na anagayat. Ti puso na tinaramat na kasta ka di, mama? Narigat ti agsao, ngam kaslakastan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin akinid daw daken kwa na. Siya ko timang bit-bit iti timba nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito eh. Ay, siyak ni Andrew. Ti kabarbaro katulong nyo dito rancho. Syakmat ni Aimee, Manong. Saan ka di asikat para ited iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga initkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige, patgan ka man laangan. Nagyamanak, ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti pannagnata. Sika ti makam mo. Ang naumay ni Auntie Magda, sigurado nga agungot dayjay. Tapay nga gungan. Anya ko mati madino agsarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen,
Nga adda mading aramidan ta. Anya ko matimadi nga aramidin ta. Ammom kadi anakitak nga agsarsarita da Aime, kanti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na day dya lalaki. Anya ko man agsarsarita da, mami. Jak pagan ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya ko man dayta, mami. Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko mami. Jak maawatan ti kayat yu ang mapasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aime, kat makiasawan ka ni Andrew. Duwatan ton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, dasi nagtipastek apag proseswan iti gatas dito rancho. Saan nga dayo ti pangibunagan iti gatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay. Ngam na panunot idi ni mami, amay mayat no diti asidag ti rancho. Ubing ka kadipay, idi natay ti inam. Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromanda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay ammo nga isakit ni daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami, ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo, ngam awan ti kasukat ni mami, dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kanti ka barbaro katulong ije rancho. Anya ti kayat mo asawan, Magda. Manipod di jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawan, adda relasyon da? No kas pangarigan adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka di pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakit de. Garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka di madi anaaramid ko? Saan kan nga gindidya mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggarangganjang. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, addamanan na idanon kada kayo, iti saan nga umno? Daddy, anya ka din ti sasawan nyo? Adda ka di madi anaaramid ko? Saan kan nga gindidya mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggarangganjang. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, addamanan tinaidanon kada kayo asaan nga umno? Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok paingay. Ha! Amangan no inton madamdama, kat makiasawa ka adi na oras. Angem saan ka alapdan, no day ti pagragsakam. Apay ka di ang kasta kayo kanyak, Daddy.
Manipod awanan day di mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy kanya? Sabali man ang tinapanan ti saritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita pa nagsasamit mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurnungag, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakadaak pailangan ka ni Sir Julius. Adam ka mo kiti syudad. Damagag nagkasapulan tayo ti katulong. Kayat mo? Saan da nga ta anaranggas? Kasano anamam mom ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itinikod ti balay. Ije ti pagyanam, numayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni Ije abroad. Siyak tinangital ka na iti balay na. Kasta ka di? Tagaano kagaya, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanak ka kay syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Kwa. Saan ta ko man napagsaritaan ti kinatao? Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imawag itay ni Manong mo. Ada kanuiyag na dito'y akatulong. Ag-working student ka no. Kursonada na ka diti babae, mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin ko mat nga rod akilatisan. No saan matlang arupat kwarta. Kasano kumamot ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano amaamwak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak mo't kat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo. Imbaga na kano iti dayje babae. Nga agaplay mo't ni Manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't nasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigriga ti kabsat mo. Nangala ka kumay ti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudel ko. Napan ka kumaijay pasdak. Taing ka nangala. Nagapo ka lang arudan ijay? Nangala ka kuman Jakmut kamin ammo akasapulam ti gatas. Paidam ka kitdi Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak? Kat di mo matimbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligi ak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasap ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa nag-istorya. Lukas ano anaam-amo yun ni Daddy Julius. Saan akas iti daddy amamartak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee ti inkalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kasta gaya, mami. Iso nga ikagumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Remang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na.
Ing kagumaakmat aginundawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo matngarod iti kalukwan, lukas ta. No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursunadak ni Andrew tanatar, ngam katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakita iti motibo. Iso adang nga ni Amy. Tanakisinlingad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni Dading. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako na pumanaw ka ditoy? Pumanawak mo ton Pangaasim, Flora. Saan ka pumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. O sige. Ay nga maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon tapno makaturpos ni Amy? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Awen man langan. Dapukan ka. Agyanak pa dito rancho. Agyaman unay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taad na makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alangarod, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan tunay mi. Tamabalin ti pumanaw dito rancho apama na makasangpetak. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo a babae. Saan nga tarupat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inana ti akin ko kay ti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kwa na ti agari. Pinagbalinda ni Amy akatulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Masyanak unay ka ni Amy. Kaya't na ti makaturpos. Ngam pinagsardeng da tapno iso ti mangkita ka dagiti agi proseso. Kan agpasteurize iti maalad agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae. Wano, kaasila ang ti marikrik nam kenkwana. Damo pala anak itak. Inayat kon, mama. Nasimpet ni Amy. O sige, iyag mo ditoy. Tagpaay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ko nam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay. Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, gwardya akmat. Kaya't mo asawan. May sa abalay ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora. Security guard ak, kat paralutumat ni Amy. Uy, saan mo nga taapagaramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarik na ayawanak ni Amy. At damat kontakyo ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustahem no niya ti kasasaad na. No, Jack, tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi. Tapno di ka agdwadwa. Saanan? Ang mga no makita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwada anapan kami. Malaman. Iso ang masiguradok ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di saan kayo ngagpakada? Saanan? No siyak, sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Ni Mat Andrew, pagarupan da ati saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na, no apay apimanaw. Adda ka din ni Aime dito rancho. Saan sa mata nagawid iti rabi? Awan mo't ditoy, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na.
Anya, pagadalan na ti bagbagina, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta. Mabalin, no kabaalan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggiddan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga ron itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Timanaw mo. Anya. Oh, nagkuyog lakit di dagijay api manaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak nga minan di manon ijay. Ijay lang pasdak tinapanak. Oh, Nagawid ak adagos gapo iti naamwak. asino pa iti mangkita ka dagiti manggatas iti baka ka nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Diyak amo no asino pa iti makaamo nga agpasturize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanong tan. Pumunag tan iti gayt ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardya, ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginanak ka pa, no napanog ka iti biyahe. Ayan ti kwarter ako nam. Iti lukod ang tinagkalabalay. Anda kusina, kan doa kwarto na. Kaano ta akasaot ti kun kunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadipa aginana? Apay, saan ka napanog iti biyahe? Sige nga ruwag. Sapay kumaa, takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Kat kayat da ka. Ay, makisarita kalatta ka ni madam. Tapno agam ammo kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Aimee dito balay. Iso anag kasata anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami? Day tang agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takitaag ti aramidan da. Sana bale, tadamot ijay ni Flora. Kantak ngayam iti kwarta, tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Barang makapasak, mami. Ano nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre? Anya, apay ngay nga dabagsak mo. Sayang pa'y no kasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka, no niya ti kayat mo akwarto ka nagati dua. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako, Nay, Andrew. Ibilang ko daytoy adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinaskan, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairoroman tagsyuman kan ka. Sapay ko mata makaturposak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukuan ni Mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturedan nga agari iti sanda ako kwa. No iti lintag,
Talagang awan karbanganda. Nagkalay sa kadida dadim kan tiagsyoman ken ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpet ni daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak a para luto dito'y balay. Wen, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy ko matlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y ti agtrabaho tapno makaadal ka. Itamot laeng, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman unay, madam. Napatag ngamin kanyak ti adal. Ket tapno daras ka ang makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay ni madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijayak a maturog. Ngam imbaga adituya kon quarters. Tadda dito'y dagiti gamit ko. Nasayat mat no kasta. Ay mi. Sapay ko mata, di nakagura iti ibagakan ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti kaano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak. Ada panagayat ko ken ka. Agpayso ka di, ti ibagbagam. Agpaiso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tama sa irtiriknak. Na makitkitak ti panagsangsangit mo iti rancho. Sinipsiputan nak, ijay rancho. Agpayso ka di, ti ibagbagan. Agpaiso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tama sa irtiriknak. Na makitkitak ti panagsangsangit mo iti rancho. Sinipsiputan nak, ijay rancho. Diyaking gagara ti mangsipot ken ka. Ngam naamwak ti mapaspasamak. Kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limag anpay kit ti barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensya kan, tawan mat igam ko a kwarta. Amok asaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad na dayjay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan. Anya ko mati nagunod mo. Anyan jim bagak. Ay, lipatan mo. Diyak mo tin amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay dito eh. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdek nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di dahi taapasdag. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga da ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Si kakaditi anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpaiso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito'y balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod simrekak akas katulong. Mistake ti imbaga madinak nakitkita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Ha?
nagbanglo day talot-lutum Nalaing kakadimot lang nga agluto? Saan kon nga ibagkat ti bukod ko atugaw? Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas wenno saan inton maramanan nyo, sir. Ramanak man nga rod, no naimas matlaang ti luto tinapintas, para luto? Saan pa ang naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas, ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo dita? Ha? Di mamamat. Amo mama. Napintas nga agpaiso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Dadangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Ang damat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko, ti babay. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan akayat ni Andrew ti aramidem. Apay kumasaan, mami. Pagyamanan nakit di numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawa. Pangasim, di ka agaramid iti saan aba iparbang. Apaya kasla naliday ka si Mang Pad iti kwartas. Jack magustuhan ti panagngir-ngir si. Kan panagkid-kid day ti anak ni boss. Saan mo nga taltalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di nakapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka kadi? Saan ka komportable nga agtrabaho ijay? No adda day jay nga anak ni boss? Apay kung makabutang mo. Natataer ngam siya. Para kanyag, sikapay laang ti katauran. Nangruna ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka di na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka di nakapagaramidan iti dakas da di alalaki. Nagtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo dito syudad. No restaurant, no sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto a pagyanam. Kaslamat nga min balasubas ti panagkitak kan kuana, Andrew. Rabin, ngam imay kapay diti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pagkibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Aimee? Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Aimee, di na ka nakaya ti panangkid-kid day kan panagnir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon ket nga inggaraw manen ni Jervy ti kinapilyo na. Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Ang mga nagberok iti sabali at trabaho na, no di na kaya ti aramida ni Jervy. Di kagda nag-iho. Dumanon ka ni Jervy ti imbaga. San mo ngayon inted ti sweldo dagiti trabahador? Iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho. Mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbang amaramid. Ayan ti kwarta. Tamangalaak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta? Awanan! Anya? Nagasto tayon ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti nausari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia ije pagadalan. Aniya. Pinagsardeng mo ni Aimee iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabitlang. Ayan ti kwarta.
Aday jay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Aday jay kwarto. Aguray, tay nakitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basitabag? Kitam tilinaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay ko maakita, tilinaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag, ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano ko maamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag. Lukatak ti bag. Tapno makita kan maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, anday ta. Nagadok ak kwarta. Apay ko madayta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanya. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta. Kukwam lang ti kwarta. Agtrabaho ak. Tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kaskan ka amata pobre? Ditakan. Di na kayat ti kwarta. Ado da ito yan na kwarta. Agbiag kuma iti nasaliwan-wan da dyan ay mi. Wow. Bilibak ka ni Aimee. Sa narupat kwarta, akas kadagitiim mo na ang nakarelasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyag. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak iyo. Ni Jervy ka di tidakdakamatem, iha. Awan sa bali, madam. Apay adi naksardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon aklang kan kuana. Iti kaano man. Jak ilako ti bagik, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawak laangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado ka agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na. Ada ko madamagak. Katipod no kumalaang ti ibagam. Anya ka di dayta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew. Numan pa'y saan ko pa'y asinungbatan? Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatek. Maragsakan ako na iti da itangay bagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina. Tayo nawagan na kami, mama. May papan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan na, Manong. Kaya't ko lang amaamuan, nanapudno ni Aimee kan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti ando a kwarta, Manong. Imbagak nga ramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Di na kayat, Manong. Nagpakada kanya, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Dinamag ko no da relasyon nyo. Katamom no niya ti insumbat na iho. Anya tinsungbat na, mama. Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan. Isulaang ti ayayat. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama. Agyaman na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo.
Asaan arupat kwarta tinapili? Uray maamuanan nga anak ka, iho. Pakawanan na kumaha, Amy. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga palawag. Anya ko mati ipalawag mo ako na. Sige. Si sasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang nga tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka diti kalat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro. Kat adda idi ti kinarelasyon na babae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ipagbagam day ta kanya. Ni ka di Andrew a security guard ti dakda ka matam. Saan na nga mo tinaramid ko? Naibagaan na ngamin, ngayayatan na ka. Iso a pinadasnak a pakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takita, no napuno kamatlaan kan kuana. Nabayag kayo ka di? Nga agam-am mo kan ni Andrew. Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Isuaman ni po dita. Ikatag ti karbengam nga agwidro iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga ramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan ka panagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanin ti anak ko ditoy. Napnapanan nangatan. Apay asapulam. Kat nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Di tayo pa'y ammo. Nupudno anak itaray wano saan. Kat anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw. Kan nasingad da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No diket kayat na ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anakigid da na pimanaw kan ni Andro. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos. In ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayatendak. Bayam asyak timang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti panagadal mo, pangasim. Umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayatendak, Mert. Isaasaan ka na makalibag. Makalibak? Sino tinangibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita. Kan kabsat ko ni Jervy. Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. Ano kasta? Nagpamarang ka amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti bathtub ko. Ibagayo aka ni Sir Julius, tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas ana pasteurize. Ma'am, kunamat kanyak ha? Di pa'y imbaga ni Amy nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko kwa iti rancho. Si kaki ideng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao apagarupan na kat na nga tula unay ngam saan mat. Addan to aldaw mo kanyak si kakatulong. Ur-urayag day tang aldaw, Claudia. Pagtalawan man day a Flora iti pasdak, mami. Apay ko maapagtalaw. Iso lang ti makaambo ka dagiti trabaho a pinanawan ni Amy.
Nainsultuak, iti imbaga na nga agin nga tuak ka no. Kat saan mat? Oh. Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya ta makita dayjay a Flora, ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka naamap-mapan ijay? Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya't makita dayjay a Flora, ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita. Saan ka namap-mapan ijay rancho? Daddy Julius, ada kayo matgayam dita. Itayak pa'y ditoy. Ngam didak nadlaw. Tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipod ita. Sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam. Oh, Ay Julius! sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawag ka. Kumusta ka niya dita syudad? Agad-adal ha, gayam. Pagad-adalan nak ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad-adalan na ka ni Andrew, kunam? Uman gayam. Kumusta mat ni Daddy? Ikwa. Ijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka, madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawin iti dayta. Di ka maawatan. Nung amin tumangsit ni Claudia, ay, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namat isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pakumusta ka ni Daddy. Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Amy, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andrew? Awan mo timbaga na akasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. No makapagtrabaho, kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amom ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namot imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal. Ado ka no ti ar-aramiden na. Iso asaan ko disturbon. Kasano dayto yan, mami? Ado mo ti bagsak ko ijay pagadalan. Anya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti ado a kwarta. Tasaanen akas idi. Ang mabalin ko lata ti ag-withdraw iti kwarta. Siribang manan ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro manan ti ulo na. Bareng sabali nga minitan ni Julius. Kasla ka iliw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayun nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takat masikugan. Diyak kaya ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. O sarem ti utak mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilimak ka na kiti grado, Maimi. Nagngangato. Wala, tadyak kayat ama pa ay ti magpapahadal kanya. Ay ayatin ka unay. Aramidag ti amin. Tapno nasaya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidag dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Ken para ti masakbayan ti pamilyata. Ay ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sikat ti nagbalin ang musika,
Anang biyag itinaliday alubong ko. Inton makaturpos ka. Agpakita ta ka ni dadim. Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata. Sika ti makaammo. Superstar iti biyag ko. Unay ka data superstar. Nalabos mo tin Pudno ti bagbagag. Sika ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay ayatan ka unay, Andrew. Ay ayatan kamot unay-unay, Amy. Umay ka di tumulong di ti rancho tay may ka, Claudia? Kunak mano agad adal ta? Apay nga da ka ditoy. Diyak kayat ti tabas ti dilam si ka babaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si ka babaunan. Aguray ka man. Sige, padasan nakasagidan tadi katrasan. Agtrabahon tupay dito'y idin ni Aimee. Idin to ta si kakot saan? Huh? Soron kon? Pagbabawiyam daytoy ngay naramid mo kanyak. Nga aga po nga agbabawi ak? Huh? Kukam aya day ti rancho? Kat kukwa ti ina ni Aimee? Dumting to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Iti anyaga po. Anya ko matibasan ko ken ka. Sika ti rumbal nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia. At dagayam ko akaadalan ni Aimee. Imbagada analaing kano ni Aimee. Kapkap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti daddumaan nakarelasyon ni Manong, mama. Day tamo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee di ti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingpat mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae, anapudno kan. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid dawon ti babae? No kwarta ti kidawon na. Dayta mo ti kamali idi ni manong mo. Nagtalag kat inted na ti amin akid-kiddawan dagiti babae kan kuana. Anya ka tati aramidak iti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay na, durabag kumadya rupa na. Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko. Tamang tangdanak iti mangipungot kan kuana. Kasla kalalaingan no kasjay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan pala aldaw na ako nak. Pagbabawian na tinar-aramid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabales tanto matlaeng kan kuana. Ha, kukuana ita. Angam kukuha tanto ma. Kaano nga ta makabales ta, mami? Noan niya nga ta at ipampanakal dayjay a babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di, mami, ha? Amangan mat, no ada pagtultulagan da ka ni Daddy Julius. Saan kumot nga ipalubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan na naiproseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka. Taawan ti kaduhat. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak man ti pag-deliveran niyo, sir. Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apagtugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may delivery ta. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam lang, taiso ti pangipanantay ti gatas. Sige nga rod, sir. Lumuganak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora.
Apay, akimuyog ka kan ni Julius. Napanan nyo. No kumanasapsapa kayo ngay may, da kayo kumatikadwa ni Sir Julius, nana. Saan ko maasyak, nana? Nana, kun kunamkat kanya kon, Madam Idi, tiawag mo kanya. Idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimay. Ay nga mo saan matgayam? Saan kayo ang maikari nga agsyuman kan kuana? Salawasaw! Di mo idisot atong pamkanyak, nana. Agyaman kayo, tabakot kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y ngaramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Bastos! Amok mo timang respeto iti tao, arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pimanaw ki din kay heredera, kapo kada kayo. Kumusta ti ay ayatak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilipas ko pa ito'y report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka na iti agmarcha ang mapan umawat iti diploma. Ket isagot kon to dahil ta a diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganap? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kankwana? No awan ka, sa anak a makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Angam, mangnamnamaak, adom tengto ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamat ten amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayan, tamapan tanto agpasyar iti rancho. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabugasya. Bilibak mat kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin na addaan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakanak para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak iti napudno ken kuana. Makapantayon to ije lugar da, no intayo ka sa uti amana. Sangon na tayo nga tati amana. Iso apimanaw ni Aimee. Ta saan ka no nga impakita ti amana ti dungo na ken kuana. Numapantayo, kat di na tayo sangwan. Ti agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangon, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Adumat ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga roden, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulit at nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasang pa'y ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak Naku na ngamin idi. Nga apay kano anagbayagan, kat di kamot lamalpasen iti panagadal mo. No maminsan, nagadula unay mat ngamin ti papaarami dagiti professor mi, mami. Rumbeng ngamin nga aramidan nyo dagita. Jay kagiddan mo anagenrol iti kinamaestra, kat nagturpusan idi napan atawan. Makapasurun nga rod, mami. Kuna jay din, asa anak kanupay ang mabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadak ka la selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam, umanaya na makaturpusak. Kan maysa, ag-review ak pay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti panagturpos mo.
Intayo ka na mamay ti may sa analata ka restaurant. Si Kaman lang ang timakaam mo. My Superman. Siyempre, may superwoman. Ita pa lang kablaawan kan. Agyaman ako, Nay. Andrew, biyag ko. Sika, tiintin nagtilangit amang bayabay kanya. Gapo, taawanan ni Mami iti biyag ko. Meron na lang siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawan ti panagadal na. Kwa ngamin, Julius. Marigatan ka nung amin. Adda bagsak na. Kaya ta sa wanday ta, asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't no makasasawan? Pag kunaamat amakas asawan. Apay nga ro da manu atawon nan ket di met lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali ti pangipanan na. Nagtulad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaam-amok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani ay mi daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay ti bain, ha? Asino ka datang ata tinapuskol ti rupan, ha? Mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak a makikabbalay, tawan karbangak. Ada balay meng. Uy, no! Ay, napdanak man. Ang mga noan niya, ti maaramid ko, iti day ti babae. Aramidam ta kayat mong aramidan, ah. Huh. Ngambasol mo. No, Jack, maidanon, ti idanon ko kumaka ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Ay na! Napdanak man. Ang mga noan niya, ti maaramid ko, iti day ti babae. Sige, aramidam ti kayat mong aramidan. Ngambasol mo. No, Jack, maidanon, ti idanon ko ni sir. Anya ka di ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Umay ko kumaitad kada kayo ti listahan ti nag-order iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akas lati Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanya kay Jay Rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, Nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka tamam? Ha? Sige, mamang. Agyaman ako, Nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama. Kablaawak may matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, Nay, kan ka. Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kan ka. Manang kunakun, Tamanong kumat ti agbalin nga asawam. Agyaman ako, Nay, kada kayo. Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga ro dun iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinag-order iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa ngay mawag kan ka ni Amy? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, ikumusta nagtuken ko na into numawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko nga men ti cellphone ko, hindi. Di matang iti samali. Kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga roda ni Gerancho.
Tanapan naggatas iti bakat itaduma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka simrag. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinungbat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahil ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sumbat na. Saan ka no nga may makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tutenak day dya babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaot itay ni Daddy Julius? Amangan no nagpinungot kami. Day jay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita. No kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gaya man ti panag-review, iti review center, love. Wan, mayat na inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Day tamad ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko man. Tama ka pa saat. Inton madanon ti bar exam mi, love. Namnamag mat day ta, love. Amok kami na nasaririt ka. No pay kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tay ti kararag. Adda kaasi ti apo karang tinapasnag nga kindaw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan, no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na, kadagiti mamatikan kwa na. Apay akas taday tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo ko man tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Amang ano makita ni Daddy Julius, kit agungat, mami. Wen gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan kas idi an nalukay kadata? Nagbalin mo ten akirmat. Kasuran ko matday dyan nga, Amy. Nagbali kita ng papanaw. Nga kaslaad adakit din ang nagmalas ta. Kastamat nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mo't kadamanong kanaymi. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, saan ang naparamag? Sa bagay, day tamot tinadlaw ko, mama. Ngam saan nga amo ni Aimee? Nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na. Sigurado nga ijay danto nga agyan, inton malpastikan laysada. Apaman ang makapasa ni Aimee iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung abogada, mama. Wan iho. At danto alaan ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong. Tanasingpat ti asawaan na. Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak ijayan ti negosyo. Sige man nga ron. Surwan na. Tapno makatulong akan ka. Alang nga ron. Ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinegosyo? Wenno, ijerancho. Depende mo't kat di iti tao. No anya tinalaklakakin ko ana. No mapadasak ti trabaho iti negosyo, ibagak to, no anya tinalaklaka at trabaho para kanya.
Ijay kalangan ayan ti kasyer. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakan ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti dayto a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang ka nga aplikante iti radyo. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang runan ti amin, nagintas. Ket sika dayta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam? Nagpamarang ka amarigrigat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak matitimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka di ti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo, nga da impakan ka? Anya ti inted mo kan kuana, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, ano interesado kayo ang mga mau, nana? Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayo. Anya nga insecure asasawam. Apay kumanga insecure ak. Apay nga rod nga ang damag kalaadagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan nyo. Ay, di ta kayo manlangan tadda pa'y aramida. Mabalin la ko matimang karemkem iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka diyan ni Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrak, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramidem. Kargaak ti kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti plano. Sige, makaamukan, Claudia. Alaal ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. De na ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalisak matlaan yan kan kababae. Darasag, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo. Agbatayak iti tugaw, kat ikabil ko ti kayo. Aday ka, pumanaw akong dito tapno awan makakita kanyak. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras at imanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsuble. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di ruangan. Amangan nagsubang kami manan. Adu itati gatas anaala kadagiti baka. Kasapulan pa ititimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panan dagiti kakadwa. O sige, tama panak. Kunwari, nasingpat kan nagagatak. Tapno din nakisukat kan ni Flora.
Mapanak iti pagalaan iti timba. Barang ipiyar naman ng ti libreta ti bangko kanya. Adda ko iti ruangan ti pagalaan iti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tap na makastragak. Anay ko. Anya dyan naggapo iti nga to. Anay ko, natamaan ti ulo. Kasla maulawak pa yan. Mami! Ay, tinapasamak ka na kayo! Apay nga induron nyo ti ruangan, Mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag nadya babae dito eh? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas naawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangin. Maulaw ka. Nagsakit. Anya itang karamidag, Mami. Agdardara ti ulo yo. Agparayat ka kadagiti kakadwa diti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy. At da ka din ng pang-or di taulom? Ipantayo ko maidyo ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam. Madana ka na, Love. Amangan no sana na inayon tinagan ko iti listaan, dagiti nakapasa. Anya nga rod no awan nagan mo. At dapat mat sumaro naman nga exam yo. Agnerbiyosak mutan. Madanaganak mutan. No anya man ti resulta ti amin, naskan nga awatan. Di na kon. At dapat mat sumaro nga exam. Anos laing ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunag, no anyaman ti resulta ti amin. Apay nga agdardaras ka. Papanam. Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasa iti bar exam, Mama. Si kamot yan ada magagaran. Ngamda ay mi kan Andrew, iho. Jay ngamin gayem ko nga staff nga dayjay pagadalan. Intyat na kanyak nga adda kanun ije bulletin board ti resulta, Mama. Dinamag mo kumaakan kwa na no nakapasamot laang ni Amy. Ay, nag-offline motan, Mama. Adda siguro importante nga ramiden na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da kwa na. Dinamag mo kumakan kwa na no nakapasamot laang ni Amy, iho. Nag-offline motan, Mami. Adda siguro importante nga ramiden na. Sa bagay, kasta talaga't empleyado. Masapul nga agtulnog iti boss na. Ina ko na, imbag ita, tabasit pa iti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawag mo adagos kanyak no anya ti resulta, iho. Ariglado, Mama. Apay nga minanapan kayo ijay, Mami. Saan ka di nga imbaga kamangi kabilak iti kayo iti nga to ti ruangan? Naawa ni ti panunot ko. Kunat no nalpasen anag na ni Flora ijay. Nagalis akas lang kiwat day ja babay. At danto aramidak kan kwa na? Ijay likod nga ta tinagnan na. Taapay asaan nga iso tinatamaan. Di ko nakat adda pay laang ija unag. Saan mat? Ta idikwan? Da kayo matan tinapan ijay. Agkurang nga mintitimba. Iso ang mapanak ko mamangala. Apay ngamin, ada kayo tinapan. Nangibaon kayo kumaiti sa bali.
Agpabanglo ako mga rod ka ni Julius. Hanggang kas diyang mataan, tinapasamak. Iso ada kayon, tinapan na nga la, kasta ka di? Di amo nga dak di taruar ti ruangan. Nangeg ko amin ti saritaan yo iti anak mo, Magda. Julius, adda ka din hanggang mo. Nangeg ko nga rodami na saritaan yo. Ah, Gapo iti dakas sa plano yo. Da kayo matlaang tinagsagra. Ha, makapadismaya kayo. Nagdakas ti aramid yung agina. nagbidot laeng mo ti anak ko, Julius. Kasanon no siyak tinagnay jay. Kaslada kayo nga agina tinangdangran kanya. Ngamawan ti kasta panggapmikan ka. Apay, di mo inanawa ti anak mo iti plano ng aramiden. Jay kunakon, kasanon, no siyak, tinakapasamakan ti kasta. Amy? Umay ka dito eh, Atty. Amy. Anya ti ko na, la? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy Ijayan ti bulletin board. Tawawag na. Padno ka di, la? Nakapasaan. Saan ka lang nga nakapasang? Handa ka kano iti top 10. Agyaman ako na, Diyos ko. Natungpal ti arapaap ko. Mabalinta na pasyaran ni Dadim. Kayat mo apasyaran ta ni Daddy, la? Kailiw ko matiransyo. Napadasak ngamin tinagbali na katulong ijay. When tanagpakan ka iti garami kan ruot kadag iti baka. Idinto tamay sa kagayam a bilyonaryo. No saan ka nagbali na katulong iti rancho, saan ka kumamat na nasarakan? Ay, kita kanyo tilinaw ti pagiwarnak, sir. Oh, Anya ka di dayta. Uray ka lang nagtartaraya di manon dito'y ayan ko. top 10 ti gayem ko iti bar exam, sir. Ni ay may top 10. Ha? May son, ananay nga abogado ti gayem ko. Anya? Si anak ko. Nagtupos nga uray pimanaw poder ko. Maragsakan amang ipadamag kada kayo iti balegi ti gayem ko, sir. Ha? Flora, malagip na pa yung ti anak ko. Saan ka da pinakumustahan na kayo, sir? Kaawatan, ngawan tigura na kada kayo. Sabay kuma. Mailiw ako ni ti anak ko. Kasano ang makapagtindawak iti pamakawan ken ko na? Saan yun akagura ti gayem ko, sir? Naamiris kon dagiti kamalik. Nakapagpanunutag, idi pinanawan na ti anak ko. Mabalin mo kano ti agawid. Kuna ti doktor, mami. Saan samot ang nagsubsubli ni Julius diti ospital? Iti napanak iti pagbayadan. Binayadan kanumat ni Daddy Julius ti bill dito yung ospital. Kasta ka di. Mabainak paikit din gapo iti napasamak. Ni Flora ko matamaan. Hanggang syakmatan. Uray kumamat, no saan anangag ni Daddy Julius ti saritaan ta. Nagmalas nga rod. Di talakat nga minagan-anad. Papuskulon talatan ti rupata. Awan mo't papananta sa bali. No di ijay balay ni Julius. Diyak lakit di kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanan tayo akas idi, mami. Uray siyak Nang runa kat agpadpadamot nga awan trabaho ta. Ada pagiwarnak dito'y lamiseta iti salas. Kita man. Ada na linyaan iti ballpen. Basag man. Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera?
Oh, anya tinakitam di ta pagiwarnak. Tauray kalanag nga. Basaam tinalinyan iti ballpen anagan, mami. Yawat mo, pakitaak man. Ato he. Saan nga ta? Akanagnagan na lang dayta. Ang uray ti middle name na Adivera. Kat isumat. Mabalin akanagnagan na laang, mami. Imposiblimat ani Aimee dayta. Hello, Flora? Nakahawag ka man. Congratulations, gayam! Ten kagayam iti bareksam Amumon, Flora? Agyaman ako na gayam. Uwa. Oy, ang mga no din akon am mo, tamaysakan nga abogada. Sobra ka, mat. Sikapay lang tigayam ko. Iti kaano man, sikalat ta tigayam ko Flora. Loka? Kat, kumusta mat ni Daddy dita? Impakita kan kwa na tinagan mo iti pagyawarnak. Kaya't na ti dumawat kan ka iti pambakawan. Ngam di na kanumot amo ti ayan mo. Takkal ti nagbalbaliwan na, gayam. Madlaw ko akailiw na kan. Pudno ka di, gayam? Umay kamin to dita. Ngam saan mo pa'y nga ibagbagakan ni Daddy? Oh, Flora. Saan mo mo't nga ugali ti agday ang kabayatan ti panagtrabaho mo? Itamam pa Sir, adaman damagak. Nukas pangarigan umay pumasyar ni Aimee. Saan yung kadi akagura? Nakamiris akon. Kayat ko pa'y nga agsubli ti anak ko. Ngam dagiti agina ang Magda kan Claudia. Sir, agpaiso ka diti imbagayam? Agbababawi ka dagiti nararamid ko iti anak ko. Amom ka di. Asik ako matinatamaan iti kayo ngayong karga ni Claudia iti nga ato ti ruhangan. Ha? Anya ti kayat yo asawan, sir? Dungag ka. Tay salaysay ko tinapasamak. Nay, imay kayo diti rancho nga gina. Ay, kumusta ka, nana? Aglisi kay ti dalan mi. Apay nga agyan kay ti dalan? Amulata ni Apo Diyos kay salakan ti awan basol na. Kat ti nakabasol. Iso, ti pagbawingan ti dakas apanggap ti managdakdakas. Awan ti amok kadagiti sasawam. Ay, saan kan nga gindi di amo tamukon ti amin. Agbalbaliw kayo nga minon. Natangig kayo pa'y lang. Kat awan mo ti maipanakilyo. Apay ka di akasta ka. Kayat mo tapagtalawan ka dito yung rancho? Kabaalam ka di nga aramidan ti kabaulak nga aramidan. Ay, awan apulos karbangam dito yung rancho. Kukwa ni Aimee daytoy. Love, mabanta ka din ijay rancho? Wen, iror ti driver ti kotse. Imbaga kon ken kuha na itay. Umay ka di mat da mama? Wen ka no? Ngam ko na ni Jervy. Adya ka no kotse na ti pagluganan da ka ni mama. Saan da makilugan ka na ta? Nalawa mat jay lugan mo. Saan nga mina makaururay ni Jervy? No kayat na ti umunan to nga agawid. Wano maudi. Maaramid na ti kayat na. Talugan na kat nga ron. Sa bagay. No agbati tapay ijay. Amangan no din napay kayat ti umyan ijay. Mapandala nga agpasyar. Ken makisarita ijeran tioyo. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan adito'y ti ayan ti trabaho? Sana nga umay agtrabaho, nana. Urayag laang ti tunay abos ditoy. Apay ko mga urayam ni Julius. Ay, saan ani Sir Julius ti urayag ako nakatunay, nana? Ada urayag ditoy. Agurayak lang iti sumagmamano a minutos.
Agtugawak pa ito'y sirok ti kayo dito'y arubayan. Sika ti makaam mo. No asino manday takunam nga urayam. Numabalain, saan kayo pa'y apumanaw dito'y, nana? Asino ka kumaamang mandar kanyak? Katulong kalaang. Sir Julius! Umay kayo dito'y! Amangan no ni Aimee ti sumungad! Anya ti kunam. Ulitan man, Flora. Umay kayo dito'y kunak! Agturong tilugan na sumungad dito'y arubayan niyo! Amangan no da Aimee kan Andrew ti sumungad! Anya? Ne, dua matakot siya ti agturong dito eh. Aday tadan! Daddy! Ay, mi anak! Ay, mi! Pakawanan ko ma. Arakupan ka man, anak. Daddy, kailiw kayo unay. Agyaman ak unay, anak. Tapi nasarnak matlangan. Wan, Daddy. Kadwak ti kabsat, kan ina ni Andrew. Anya? Kabsat kan inana ko nam. Nakakutsa damat. Kunak man marigrigat ni Andrew. Daddy, nagpamarang lang ang marigrigat. Agam, saan aday ti pagsaritaan tayo? Ha? Ay, umay kayo nga roden. Sumrek tayo di tabalay. Magda, Claudia, mangisaga na kayo itipagsasangwan mi dito'y salas. Ay syakon, sir! Amang ano anya pa'y ti isagana dagitang agina. Awan pa nagtalag ko kadagitang agina. Uno saan? Bantayak ida amang isaganan. Sikan ti makamo. Pakay dayawak ta nakaumay kayo dito'y pagtangan mi kabsat. Ibagakon ti gagarami. Tada ka no aramidan ti anak ko ani Jervy ije syudad inton madamdama. Dawatan mi kuma ti pamalubos mo nga ikalay sa ti anak ko ani Andrew ni Aimee nga anak mo. Nuan niya ti pakaragsakan ti anak ko. Sana siya ti agbalin at ubang kabsat. At dadamatan iti huspo nga edad. Ngemsakbay ti amin. Itid ko pa'y kumaki ni Aimee, tinabayagan nga imbati day di inana. Aimee anak, adoy, tinabayagan nga induldulin ko, papaitid kan ka day di inam. Basip abaon? Anya tilinaon dayta, Daddy. Adoy titulbak na. Lukatam, takitaam tilinaon na. Apay nga imbaw na ta ni Daddy Julius amang isagana iti merienda dagita. Aganos tapay ita, anak ko. Agdungpal talatan. Inton ipantatimakan ni Jasalas. Mangagta ti saritaan da. Wen anak, iso nga gawaan tati mangisagana kadagitoy. Tapno makapantan ijay salas. Masurunak matitiday ta, Flora. Bambantayan na takit din dito'y kusina. Wen nga rod. Mabalinan. Ipantan ti pagpalamiis iti ayanda. Nalukatakon, Daddy. Papeles mat dagitoy. Basaak man? Last will and testament daytoy, Daddy. Nailanad ako kwaktirancho kan balay. Huhay na na. Day tatibilin ni mamim, iti agsakitan. Imparamid na dagitan, sakbay apimusay. Ita, tadaan ka niti husto nga edad. Itadkon kan ka. Gayam, kayat nga rod asawon dayta. Nga awan karbangan ti ore asino nga agaray. Wano mangibaga ako kwa na ti rancho kan balay mo. Agyan kami matan ka ni Andrew ija syudad. Ta ijay ti ayan ti negosyo na. Gayem, sikan ti dutukak amang tarawidwid iti amin.
Sika ti kangatuan amang kita kadagiti tao. Kan tuy balay. Nangat nga to pa'y laang mat ani Sir Julius, gayam. No kayat ni Daddy, alaak matan ija syudad. Saanan nga ag trabaho? Tapno makainanamat. Tapno di yumat ko na anaranggasak. Agpili kayo, no anya ti kayat yung trabaho dito rancho. Para dalos, tumulong agitad iti kanan, dagiti baka, anabiit pa'y anaganak. Dagiti lalaki ti agsawar amang kita kadagiti bulo sa baka. Agsweldo kami kadima? Aywan alangan nga trabaho kayo iti libre. Anya nga iti igatang yu iti kanan nyo. No saan kayo nga agsweldo? Flora, mangbali akman nga rod iti sweldo? Saan pa'y amabalin ti agbali tawan pa'y kinsinas? At dapay mo't kanan nyo anabati ijabalay ni gayim ay may. Di kay pa'y nang rugi ang nagtrabaho, agbali kayon! Ninamnama tama tagikwata ti rancho. Iso nga inremedyo ta napapanaw ni Aimee. Kuko namat gayam ti rancho. Awa na pulos ti karbengan ta, mami. Daytoy samot tay kunkunada, akarma. Nagbalinta ka tamatang-tangdanan lang dito'y rancho. Imbaglakit din Tadi data pinapanaw ditoy. Awan pagkamangan ta. Kasat matgayam ti biyag ni Aimee. Bak nang gayam ti agbalin nga asawa na. Abogada pa yan. Ay na, agkupit ti parukong ko iti apal. Claudia, no impasnak mo kumamot tinagadal. Saan kumakasto tinagbanagan ta? Dagiti inrurumanta. Isuda mo't tinagbalin nga among ta dito rancho. Daay me, kan Flora.